Dushi di un bebida asina ta cu on the go e ta baha perfectamente ora bo tin e chilled. Ami a scoge awor aki e Goji Black Cherry. Bo tin su vitamin A, E, B tres, B sinku, B seis, calcium, potassium, magnesium, kico mas bo ke? Na e momentonan ku nos tur ta riba un kore kore bibia bo ta buska algu saludabel pa bebe òf algu sikiera ku no ta pone bo sinti bo mes muchu yen òf sinti bo mes no saludabel. Den kaso einan nos haña sa ku skinny water ta perfekto asta den momento di reunion. Sòri ku mi a yega lat. Ta skinny water? Well, skinny water ta un awa ku tin nutriente den dje. Loke hende gusta di dje ta ke ta sero kaloria, sero suku, sero sodium, sero carbs, osea sero guilt. Importante pa bo sa di bo skinny water ta ke tin antioksidante, e tin electrolytes i e tin diferente otro produkto ku ta laga bo sinti bo mes super rekupera despues di kualkier ehersisio òf promé ku un ehersisio òf djis tussendoor. Si un bebida asina, bo no tin ku bebe tur e refreskonan einan ku ta yen yen suku. No way. I e ta e solushon perfekto ora bo ta trahando i bo ta riba un kore kore manera mi ta kustumbrá di ta. Sea ta e Skinny Water High Energy ku Acai Grape Blueberry ku tin e guarana seed extract òf e Skinny Water Wake Up Orange Cranberry Tangerine ku mesun kos ku e otro tin e vitamina B tres, B sinku, B seis i B diesdos. Huntu ku e dosnan aki òf tur e sabornan di Skinny bo sa ku bo bebe dushi i mantené bo mes fit.